Nyamusi tari koenda ande, eh? Kwanza inyora, omoiseke narochete moiso onde iga iga, tagotigete gokorera, eh? Ekero amariga aichoire amaiso onkorera gochinda. Ah, rinyamariga eri, kero achiete, noinyorete omwana oyo nabwate amanyinga ao, inki abwate ekiao? Yakonyeresa. Inki abwate ekiao nakoboria? Togokwana egento Eh? ndaigwe gaki. Eh, moiseke obande agacha okamoseria aria toigweti bororo, eh, agocha kogotebia naki omwana arwarete, abwo totaeti koigwa, egasi nokorigia chibesa na koenana, bono iga nomente ase omoiseke oyo are, eh, nomente mbanto ki abwate, eh, reta omonto oyio, nomente mbanto ki abwate, eh, inki okoera omoiseke obande stress, eh, akwe, ng'ai oranyore amanyinga agwo, naende oremete sana ogocha na egekuba buna tiga akwe. Igo bono atari manyinga agotara iga ogontebia ng'ai ndanyore amanyinga Obwo nobochiko Aye. ogokwana, Inche Ratemu. nateba igo Eh? gaki. No, inyora omwana oyio oyo akonya korera. Nkwa. Omoiseke oyo iga agwanchete. Aye nkongechi ore bwana nkongaragaria ore. Huyu msichana anakupenda, Nkongechi nyamusi iga ore. agwanchete. Inche amang'ana Eh? y'obwanchani. Macha gokorigi, gokweresa omwana iga arwarete aria totaeti koigwa, onyore chibesa bwenane okoenana ase otaete koenana gochia. Eh? Oria konya okogosaba chibesa inche ki nkogosaba kwandina ako wapi? Eh? Alafu unacha mali safi buna oyo, obwate omwana oo, na omwana arwarete, eh? Ara abwo torochi, egasi nogotigwa na goisaransa isiko na konya kobembera. Kwana, mogaa omosacha, kwana, ongea. Maete buna nkirete echi- esabu nkoakana entambe, enarengereria ng'a ng'anye mbatigere iga iga. I do respect and love you like my brother eh, lakini ninki abasacha aba mwanarera kwenana abana isiko mwabatiga is that fair lakini? Irani inche gose mokeire omino. Anyway, ngogotebia ki tore minto isiko aa enyomba eria enkoro, naende kaa noinyore. Ngotigwa ore na abaiseke my friend, ngotara ore, nkorera ore buna onarete korera, mbakorere amariga, amanyinga I mean, otigete omoiseke oyo. Na ukipenda asiyekupenda ndugu, nkore ore, eh, nkore ore. Rigia keria kegwanchete. Tigana na emekono eye egokoriera chibesa. Nomanyete nkigerete nkire ta? Chisabu chiane konyora inche naakire igo igo ng'anye korwa iga mbatigere aye na enyaroka eye, momenye iga iga. Tari enyaroka, Lakini bo- omosweetheart. Kiria omonwe naye okonya kwoga, bonkogotebia iga. Amang'ana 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 mbuya mbuya okoyaeresa. Bono naende buna gwakwana igo, amang'ana ya omwana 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 nere inki inki naki omwana akorwa? Hapo umefeel? Naki omwana akorwa? Hapo umefeel? Omwana nere nataba oyono omwana ere nki akorwa Tagoteba tari aria? oyoo. Si mwende DNA, mokwenda DNA apimwe. Inki kia inki ki inki gekobera omwana? Omwana otamaeti naki bono? Inki inki kia ah, Nyamusi inki? Eki naki natebire gokweresa, natema okweresa mosubati oyo na omwana arwarete, omwana atakeire kwenda nyagetari esate. Manya nkoigwa nobororo bokondi, yaani obororo. Baba one, tiga ngotebie iga, inche bono omogusii iga akwanete buya iga agateba iga, nogambera omuya gicha goto no ogambere omuya gicha gotogambera omobe. Bono omwana oyo twatemire komo komoringa koringa chimbu chiaye gose ng'a chibwenere, ntochi ng'a bono osokire isiko ria ase anse. Bono naki togonchia. Bono amang'ana aya naro bono oche bono kwandetere amang'ana amageni atarenge motware buna narwe buna nachete maate aiga ekeombe, gose ninyore kabesa gete inde ntotomere omwana oooooyo mogotu, kare iga aria, tomo tomente rende naende. Bono rende naende tinyoreti abwo bono igo na igo natuomera naende nairanire. Bono omwana oyooo, Egento bono, bono egento egento emechando natwarire ase obongo bwane ime ekona kong'onchokania iga, neri ng'aki omwana oyo ere takari korora ng'a ma matuko aye ngosuka agakare, matuko nkona komoengera are, egere arore agende amo aramate ororo arende o enywomo yaye, bono rende araisa koba gagocharoka gochia gochia obo obeire egesase kegotarotaroka obeire ribururu rikorwa omote oria ande omote onde, bono ng'aki omwana oyo togocha komooncha. Bono oroche, tari bobe omogaka, naende tari bobe nkobori. Yaani tataeti arore ng'a obeire omonto monene, oche buna erio agochaka akoiba omwana. Twasukire ase nini, nachire moyo onde maate aria mwa Pamela, komokobesa esukari. Ng'iche nyore otaboiri omwana oirire, eh, ayio naro amasikani. Gwatebire ng'a kwagenda gochekia ebesa tonyoreti. Ee, tinyoreti. Nakaga nkwanyora gaki omonene one, Pamela omanyete natoete esukari, agatoa esabuni eria namiterete chianga igoro. Ase nakaga kwanyorire, ogende na omoakana gaki buna akorete amaya iga Bono agakora. ogere iga, igo bono nyimete Pamela obeire omuya. Pamela obeire omuya nkemonto gosaria amang'ana. Gochakera buna omwaka oyo ochagete Mwaka bono. oyo ochagete mpaka Pamela Bamura, agachia osoire amang'ana mbuya gotokobesa arenge, naende ebinto. amang'ana abeire buya. Eh. Bono, obono buna bwa oboamate natagete totware, ekero oiseire, kwanyora nonde nere ogo ogokonya. Eh. Korende egento ekemo neke, aria mogonga, riria ekero natwomera iga iga, nainyora ng'a nimbwate omosani one mogonga iga aaria. Omwasi nonde bwensi na abaibori bane bantebirie bagonkonya, naki nachera are igoro temu, beka orankonye bono igoro temu, beka orankonye. Yaani oroche omwana obande buna akorera iga oyio noro omogoko, oyio noro omogoko ratemo Mbona usikuwe na utu hata kidogo eh? Inki rende atachere iso oria omonyorete ache gokominyokera onye tari ise omwana eh? Ense eye nebwate amang'ana amange, inche egento ndakore gose ndanyare gokora, nogokonya omwana. Omwana oito, omwana oika, amanyinga aito. Lakini inche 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 ratemo, amang'ana ande, amang'ana ande, ayio naye moratware inche tinkobora, inche tinkoba ororo, eyio nabo enga buna obo o- o- orabere oratware omochando oende, origie omosamaria omuya agokonye, omwana ere. Inche nabo nkomokonya, tiga mbe omosamaria omuya iga iga, nkonye omwana lakini amang'ana ande, timorachi goikaransa nyore na mama, inche gaki tinkoba ororo, ninwe morarore naki mogokora, ndenge eki omoerio naki eki nabwate naende nakorire. Ratemo, ratemo onde taiyo oranyore ogwanchete buna ngwanchete, ratemo naye ng'anchete. Gete naantete koba naye engaki yonsi y'obogima bwane. Gete ng'a ribaga eri tobe naye, tokinie omwana oito tore twensi babere Ratemo. Tobaisa gontiga iga Ratemo, nchandegete nkoro bobe.